כולנו נתקלנו ביהודי של פעם בשנה שמופיע בבית הכנסת רק ביום הכיפורים. אבל מדוע ביום הכיפורים דווקא? בנוגע וואס מ'האט פריער גערעדט וועגן אחדות ישראל נוסף אויף אהבת ישראל, און מצד דערויף וואס דאס איז דאך פארבונדן בעיקר וואס יעדער פון זיי איז א חלק אלוקה ממעל ממש, איז דערפון אויכעט פארשטאנדיק בפשטות, אז וויבאלד אז דאס איז חלק אלוקה ממעל ממש, איז כל ישראל יש להם חלק לעולם הבא, אז די נשמה איז א נצחית, און זי איז א נצחית, איז אין איר נאך מער ניכר דער חלק אלוקה ממעל ממש, וואס דערפאר בשעת ס'רעדט זיך וועגן אחדות ישראל, וואס כאמור דאס א יסוד, א כלל גדול און נאך מער א יסוד בתורה, איז דאך פארשטאנדיג אז דאס איז כולל כל הנשמות כולם, אז אפילו א נשמה וואס מאיזה סיבה שתהיה איז אין עולם האמת, רירט דאס ניט אן אין דערויף וואס זי איז א טייל פון אהבת ישראל און א טייל פון אחדות ישראל, וואס אט דאס איז דער ענין הנוסף אין דרשו הוי' בהמצאו קראוהו בהיותו קרוב, ווערט דערוועקט מיט נאך מער שטורעם דער הוי' און דער חלק אלוקה וואס געפינט זיך ביי אין יעדער אידן און באלעבט יעדער אידן, און דאס איז אויכעט כולל אז דאס פארבינדט אלע נשמות זינט די וועלט שטייט, איז זי מאחד זיי אלעמען צוזאמען אין אן אופן אז דאס שטייט אין אן אופן פון אחדות נאך מערער ווי דער ענין פון אהבה, וואס דערפאר זעט מען זיך ווי געזאגט פריער אז אין אחת בשנה איז מנהג ישראל במיוחד בנוגע צו דערמאנען די נשמות וואס זיי געפינען זיך אין עולם האמת, וואס אף על פי וואס דער מנהג איז זיך דא בכל יום טוב, איז דאס ביתר שאת דערמאנט בנוגע צו כפרה אויף בנוגע צו יום הקדוש, ביז וואנעט כאמור, און זיך מיינען אז דאס איז א צחות, אבער דאס איז א מנהג ישראל, מען זעט ביי כמה וכמה אידן. אז דאס וואס ער האט א זיידן און א באבע אין עולם האמת וכיוצא בזה, על אחת כמה וכמה אויב מאיזה סיבה שתהיה איז ער שוין א זקן, במילא איז שוין דער פאטער אדער דער מוטער אין עולם האמת, ברענגט דאס אים אין שול אין אחת בשנה. ווי ער זאל זיך ניט פירן במשך כל ימות השנה, ברענגט אים דער פאטער אדער דער מוטער, וואס געפינען זיך אין עולם האמת, אין יום הכיפורים, וויבאלד אז דאס אחת בשנה, ברענגט עס אים אין שול, און ער איז זיך מצטרף און מתאחד מיט די אלע אידן וואס געפינען זיך אין דער שול, און זיי זאגן אלע צוזאמען די תפילות המתאימות, און כולל אויכעט דעם ענין בעבור שבלי נדר אדר לצדקה, ועד כדי כך ווירקט דאס די נשמה וואס אין עולם האמת אויף אים אדער אויף איר, אז נאך כמה ימים לפני יום הכיפורים, אפילו נאך אמאל וואכן אדער חדשים, איז ער נותן מחיי נפשו, ער לאזט זיך קאסטן געלט כדי צו באווארענען אז בשעת ס'וועט קומען אחת בשנה זאל ער קענען קומען צו גיין און זיך מתאחד זיין מיט דער נשמה וואס געפינט זיך אין עולם האמת, און וואו זאל זיין די התאחדות? אין א מקום קדוש וואו מען דאווענט פארן אייבערשטן און מען האט שיעורים בתורה פארן אייבערשטן און מען איז מנדב לצדקה להקדוש ברוך הוא, וכאמור דאס ווירקט אז אויף אים אדער אויף איר, און אז שוין ימים ושבועות וחדשים. לפני זה איז ער נותן מחיה נפשו ווי דער לשון פון דעם אלטן רעבן אפילו ווען מען גיט א פרוטה, על אחת כמה וכמה אז בלשון העולם קויפן אן ארט אין א שול קאסט אסאך מערער ווי א פרוטה, און וואס איז ער מעורר און די התעוררות קומט אראפ אין א מעשה בפועל, און קומט אראפ אין א מעשה בפועל וואס איז מדגיש און איז אין אים מגלה בגלוי אז ווי ס'ניט געווען מסיבות שונות ומשונות לפני זה, איז ער א איד מיט אלע אידן גלייך, און ווען פילט ער זיך אין דער היים, אין דער אמת'ער היים, און ווען פילט ער זיך א פאראיינציגטער מיט עלטערן און אור-עלטערן עד סוף עד ראשית כל הדורות, ווען ער קומט צו גיין אין א אידישע בית הכנסת און זאגט די אותיות און די ווערטער ווי איינגעשטעלט דורך גדולי ישראל ומורי ישראל און רבני ישראל, און פארבינדט עס אז דאס איז א זאך וואס איז נוגע למעשה בפועל ביז אין ממונו של אדם, וואס דערפאר איז ער מנדב אויף צדקה, און ער גרייט זיך דערצו און גרייט לבושים און גרייט אלע זיינע בני בית און דעם גאנצן ארום, אז מען זאל וויסן זיין אז אחת בשנה איז ער אנדערש און נאך העכער ווי ער איז א גאנצן יאר. און אין וואס דריקט זיך אויס זיין העכערקייט, אז ער גייט אוועק אין א בית הכנסת און ער מתפלל להקדוש ברוך הוא כעבדא קמי מריה, און מתפלל דווקא אז ס'איז דא דערביי א רבים מישראל א מנין וכמה מניינים וכמה וכמה און א ריבוי מניינים. און פארבינדט דאס אויכעט אז אוועקגייענדיג פון שול במוצאי יום הכיפורים געדענקט ער און איז מקיים בפועל אט דאס וואס ער האט צוגעזאגט אויף צדקה און גיט דאס בסבר פנים יפות, און ער ווייס אויכעט די הבטחה פון תורת אמת און תורת חיים, א מצוה גוררת מצוה, איז ער מקבל דאס אויף זיך, אז פון די מצוות וועט ער צוקומען צו נאך מצוות און נאך מצוות, ביז צו שלימות פון תורה ומצוות, וכאמור דאס קומט ארויס בגלוי, ווערט דאס ארויסגערופן ביי כל אחד ואחת מישראל, אפילו אט די וואס זיי זיינען יושבי בית הכנסת ויושבי בית המדרש האבן זיי זיך א התעוררות מיוחדה בשעת הזכרת נשמות, און מען דערמאנט זיך אויף די נשמות וואס געפינען זיך אין עולם האמת, און מען דערמאנט זיי וויסנדיג אז זיי זיינען בשעת מעשה דא למטה ווען מען איז מזכיר הנשמה כמבואר בכמה ספרים.